Nôl y gegin a dwi'n syth at y bwyd. Mae'n stwffin ar sausages yn Mae e'n lyflu. Oedden nhw'n ffein? O, mae'n ffein rhywbeth yna neis iawn. Ydyn. Gareth, mae hwnna'n hyfryd. Ti'n mynd i rhywbeth bach melys i ni nawr? Ie, so pwdyn bach arbennig ar gyfer dydd Nadolig, neu falle gyfer swper, a gamit y hwn yn weliad ola i gegin prawn da ymlenni. Chymo beth fi wedi cadw'r gorau chi tan y diwedd. O, da iawn. So ni'n mynd i baratoi coeden Nadolig, meringue a sglein. O, hyfryd. Showstopper. Showstopper. Mae'n i off, reit. So mae eisiau tin tipyn o faint arno chi, a dwi wedi creu rhyw fath o demplet, so ni just yn mynd i creu siap hwn ar darn o bapur gwrsaim. So ni'n rhaid gweld fydde hwn falle'n resat bach da iawn i gael y plant yn rhan o beth garedd yn y gegin. Achos mae'n bob amser eisiau helpu, yndyn nhw? Yndyn. So mae hwnna wedyn wrth wneud siap... Nes bod nhw'n hyn ac yn diogi, de. Eisiau bita wedyn? Ie. Ond ti'n gweud, mi rwy ti'n ymuno gyda ni, wrth gwrs, ar heno ola Cyndolig ar y nos Wener yn dweud ti. Ti ddim yn dod nôl dyn ni'r plant da Cyndolig. Be bydde ar heno, bydde. Mi fydd Gareth nôl. Yn rhannu cwpl o syniadau. Ostod raglen ola Cyndolig. Dwi'n mynd peth i'r Gareth. Nys pastry. Ie, so cwpl o syniadau, tips a tricks. Reit, lyflu. Na ni, so mae gyda ni fframwaith wedyn y goeden Nadolig. Syml. So mae hwn eitha pwysig nawr bod chi'n troi'r papur ben i weired achos ne fydach chi llun y pensil ar wylod y meringue. Reit. Reit, nawr, so hwnna ar y tin, a dwi wedi bod yn chwyrlio 5 gwenwy fan hyn, nes bod yn tipyn mwy o faint a tipyn mwy o air ynddyn nhw, so mae'n chydig bach o siwgr ar ôl, so'r manion ola yn mynd mewn nawr, a mae eisiau 10 own, sef 250 gram o siwgr caster ar gyfer 5 gwenwy. A jyst i chwyrlio nhw fewn, a na ni, so mae hwnna yn barod. A chi eisiau'r pigau yma. Ti'n paratoi hwnna bach yn barod, do? Na fe, ie. So Dim ddim mor sydyn i ni fel so hwnna'n cyfeirio tipyn o amser i ddod i'r cam yna. A mae'r siwgr yn rhoi sglein, wrth gwrs. So mae'r sglein yn dod ar gyfer teitl y pwdyn. Reit. Wrth ymlaen, lle beth hwnna wedyn? Na ni, so wedyn ni'n mynd i creu y fframwaith y goeden, a na'r ansar chi rôl, jyst bod yn cwmpo o'r llwy. Reit. So na beth sy'n cael digwydd ambell waith, mae'r papur yn lle hedfan yn y ffwrn, so jyst rhoi chydig bach o bast o'r meringue ar y gwylod, mae hwnna yn dal y papur yma yn i'w le. So oedd i Sian yn fod yn dal yr piping bag iddi, achos mae eisiau help yn hyn. So gan i'r gymysgedd i gyd i fewn. O, pan eich anas, don? O, Sian i'n felfed i nawr. Ia. Bydd y bil o golchi dod adra fach chi fyd. Na ni. Rhaid. Na ni. Bach mwy felly. Na ni. A gyda bach mwy mewn to. Ti eisiau peipio fan y fyd? O na, dwi'n adel yn nair meistr. Gewn ni weld nawr, rhaid. Na ni, iawn. Fewn efo, dim Na lol. ni, dyw hwnna ar y gwylod. A ni'n mynd i ddechrau gyda'r fframwaith. I gwydio bod y cwbl mas o'r top. Na ni, so mi'n ddechrau gyda'r Gyd i bola fframwaith. tos, ydi byd hwnna. O, ia. So ni just yn dilyn Da. O. Sydd hyn y blaen, do. Na ni, lawr fyna. A ni'n mynd i lenwi wedyn, so mae rhwyddach jyst i rannu fe, i lenwi'r canol. Ti di wneud hwnna o blaen? Fi wedi bod yn ymarfer, odw. Mae hon wedi bod yn boblogydd iawn ar gyfer mewn ysgolion, i ysgu plant i goginiog, lot o sport, lot o hwyl, a jyst neu fframwaith am gyrch yr ochr. Bydd o'n dewach hyd yn eto. Y llenwad yma yn i'w le. Hyder ti eisiau rhywbeth fel yna, dwi'n siŵr. Ie, mynd amdani, Gareth, ie? Mynd amdani. A peidio stopio. Ie. A Ie, byd o nes i'r edrych nôl. cychwyn, dal i fynd. Mae lot o'n diwedd oes. A ni'n cwpla fan ni'n pamer meringue yn gorffen yn y becyn. A ni, so mae hwnna'n barod i wres o ffwrn. Reit. A i creu'r boncyff ar y gwylod, mes y bach mwy o meringue, creu mwy o drwch. Reit, so i creu effaith y pinwydd, mae gyda ni cnau pistachio wedi cael ei malu. I greu effaith yr goeden dolig. Pethau bach, yes, Mae nhw'n wyrdd yn dyn nhw ti'n bo, mae'r cnau yma, neitha... Mae'n wyrdd. Byddai'n adlywyrchu hynny. A hefyd mae eisiau'r goeden, yr boncyff ar y gwylod, a chydig bach o coco. So jyst sgeintio hwnna ar ei benne. Fel na. Reit. A jyst i gymysgu wedyn i greffeth marmor, greffeth y boncyff go iawn. Reit, mae hwnna'n barod i bobi, ar wres isiel iawn, ar wres cant, so nwy rhif 1, a mae'n mynd i gymeryd ti ar rhywbeth bawr i goginio trwyddo. So mae'n mynd i fod yn tipyn amser, broses hir iawn, a beth chi'n troi'r gwres lawr, a ti adael yn y ffwrn. Pan fod angen gwres mor isel hynny, ta? Fel bod ni'n cael y meringue yn grisp, a hefyd bod y coginio trwyddo'r canol, so ti'n eisiau unrhyw fath o liw arno fe. So bydde fe'n syniad falle, de Gareth, os ti'n mynd i roi'r ffwrn ymlaen, bod ti'n neud doi falle llenwi? Ie, na ni. Llenwi'r ffwrn, bydde ti'n defnyddio y cyfan i gyd wedyn yn dwyt? Ie, yn bendant. So, achos maen nhw'n mynd i baran iawn, so llwch baratoi nhw heddi fori, a llwch chi gadw nhw wedyn mewn cwpwrth neu bocs caeedig o nawr tan dolig. So maen nhw'n mynd i gadw'n iawn. Reit, wedyn rhoi chech awr, a nosweth, oeri, mae'n debyg iawn i hwnna. Ys bod e'n grisp a yn dal i'r siap.
Reit, so eisiau llenwad. Mae'n lyflu fel na. Merch yn bert iawn yn dweud, so ydych chi gadw wedyn. A, wel, mae endolig, so mi'n ychwanegu rym. Jochiad A hefyd, mi'n ychwanegu brandy. So cyfuniad o'r ddoi, so mewn i hifen dwbl wedi cael ei chwirlio. A mae'r hifen, yr gwirod, mae'n mynd i drwchu yr hifen i ni. Hyfryd. Waw. So to ar gyfer Nadolig, felly chi barod o'r mrang ymlaen, yr hifen ymlaen, y ffrwythau ymlaen llaw, a dim ond yr cyfan at ei gilydd dydd Dolig. Fyddwn ni'n lenwi wedyn yr eira, fel eira yng nghanol y goeden yma. So mewn pentyre. Na ni, so mae hynna jyst yn mynd i ledeini rhwng y goeden, jyst i annog Be sy'n ti mewn ffordd fan hyn yw math o baflofa dy gael, Ie, na fe, Ond bod ti wedi gwneud e fel coeden dolyg? So gwedd newidiad i'r lyfli. paflova ar Ie. gyfer golwg dydd Dolig. A tra bod